sepas que soñé contigo y eso ya me está cansando. Y es que desde aquel domingo sigo con lo mismo de estarte pensando. Está claro que tú no conmigo y eso ya me resulta molesto. Es preciso también que respondas porque ya no es hora del continuar con esto. Ya va siendo hora que te enteres que hay alguien que muere por volverte a ver, que no está listo para uno y con un sí no sabrá qué hacer. Pero ya es justo y necesario te enteres que a diario estoy pensando en ti y no sé cuánto tiempo más esta pasión pueda resistir.